Gaga and Nene shippers, where are you? Come and check out your beautiful babe with her gift from Saga. Yeah, guys, this is so, so beautiful. This is the best birthday gift ever. Check it out. Come on, the queen herself. Who dey zuzu? Who dey breathe? Can you see how beautiful this is? Wow. This picture looks so romantic. That Saga, e know better thing. See what he gave to Nene. This is so beautiful. I think Nene is going to keep this as a remembrance. Like, he make the thing big well well, so that anywhere Nene, if Nene just enter house, na the first thing wey e go see na be that. This Saga, that portrait is so, so big and it's also beautiful. For only one person o, for only one head. Liquorose and Emmanuel, they don disappoint us o. They have disappointed us. We thought they are going to last. We even thought they are going to be the best shippers in the history of Big Brother Naija. As the thing come dey go now, we no come understand them again. We no even, e no sweet us for belle again at all because, guys, Liquorose and Emmanuel, they were supposed to be the best, like, best couples. Let me say couples because they match. They suppose marry. They suppose marry. Definitely, you can't plan a relationship with people. They have their own way of life and the way they think. Even you yourself, you get some kind relationship wey be say people go dey happy put for you, but for your side, na you wey wear shoe know where e dey pain you, abi? But then this Saga and Nene own, I no sure say the relationship go end now. We wish them best, like, best relationship ever, and they should last more than any relationship in the whole world. They look good together. They match. They just check out this birthday gift. This birthday gift is the best gift ever to Nene. I think Nene have not received such gift before. This should be her first time. Even though e don receive am before, never receive the one wey big like this one. This one, the Saga do am make e big pass all the portrait wey e don receive for im life, so that e go use am dey remember. All right, my people. Sorry, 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 guys, if I did not welcome you. I'm sorry. I create content about bloggers on Nigeria, celebrities, rumors, and things happening in Nigeria. If you haven't subscribed, please consider subscribing and turn on your notification bell so that you'll be the first person to get my notification whenever I come back to upload a new video. For my returning subscribers, I really, really love you guys. You guys are the best. Thank you so much for always coming back. God will bless you for me. All right, my people, as e dey be, this one na Saga and Nene matter. Na it I bring come for your table. Always, forever, Nene and Saga. Saga, ex Big Brother Naija housemate, and Nene are best of friends. So Saga surprised Nene with a big gift, guys. I call it big gift because, you guys, this gift is the best gift ever. Omo, if person give me this kind gift, I go lie down for ground, dey happy, dey just dey cry. No be even happy, I go just dey cry. This gift is just, and guys, Nene was so speechless when she opened the gift and when she saw it. If you have not joined Saga and Nene Shippers Forum, or if you have not belonged to Saga and Nene Shippers, don't come here at all until you register. These people are the latest couple in town, latest BBNaija season 6 best friends, besties. You get me? So they are the latest right now. Other ones, we don't know about them. We don't know what they are saying. This is a one, like, this is a voice we are hearing right now. Sanini for life. Sanini, guys. Who dey breathe? Who dey zuzu? I just love this ship. I just love them together. Omo, this one, they are not fake. They are real. I don't know if you guys can see it. Their relationship is not fake at all. But when you come to Liquorose and Emmanuel, it looks so fake to me, but I don't really know why. Liquorose and Emmanuel relationship look fake. It look fake to me. I don't know for you, but from my own mindset, like, from my own perspective, this is what I'm seeing now. You guys can see. But this Nene and Saga own, you guys, Just rate them. Just rate their own relationship. You can see that it's real. And guys, I really wish them well. I wish them well together. They look good together. Omo, I dey pity Saga because that guy don suffer for this lady. And I thank God that Nini did not disappoint this guy, because guy wey suffer like this, so as e dey follow woman up and down like say e no get work, leave am. Una dey call am say mumu, leave am, make e dey mumu dey go. E mumu, e get sense somehow. E dey mumu for love, but the love na good love. E good make you love person mumu. Make the love, make you love person, make you dey do like mumu. Make the person accept you for who you are, even when people dey say you dey behave like mumu, dey follow woman. The woman wey dey follow no dey complain. The woman even like am. If you go talk anyhow for their relationship, get how Nini go reply you. Go say make you go find work do. As e reply one somebody wey come dey use, wey come dey talk to Saga anyhow, say dey follow am anyhow. E say make e go find better work wey e go do. Make e leave their relationship alone. Omo, ah, this love is sweet o. My people, leave your comment for me in the comment section. If you like my gist and you like what I'm doing, please encourage me by subscribing to this channel and turn on your notification bell so that you get my notification whenever I upload a new video. See you guys in my next video. Stay tuned. Bye.